أعوذ بالله من الشيطان من الرجيم الشيطان الرجيم بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم الرحيم ياسين ياسين والقرآن والقرآن الحكيم الحكيم إنك من إنك لمن المرسلين المرسلين على على صراط صراط مستقيم مستقيم تنزيل تنزيل العزيز العزيز الرحيم الرحيم لتنذر قوما لتنذر ما قوما ما أنذر أنذر آباؤهم باهم فهم غافلون غافلون لقد لقد حق حق القول على القول على أكثرهم لا أكثرهم يؤمنون فهم لا يؤمنون إنا جعلنا إنا في جعلنا في أعناقهم أعناقهم أغلالا بينها فقالبهم يأجرهم فهم معون وجعلنا من بين وجعلنا من بين سدا أيديهم سدا خلفهم سدا فأغشيناهم فهم فأسقيناهم لا فهم لا يبصرون يبصرون وسواء وسواء عليهم عليهم أنذرتهم أنذرتهم أم لم أم لم تنذرهم لا تنذرهم لا يؤمنون يؤمنون إنما تنذر إنما من اتبع تنذر من الذكر اتبع وخشي الذكر الرحمن وما بالغيب الغيب فبشر وبشر مغفرة بمغفرة وأجر وأجر كريم كريم إنا نحن نحيي نحيي الموتى الموتى ونكتب ونكتب ما ما قدموا قدموا وما أسرهم وآثارهم وكل شيء وكل صينا شيء بينا بإمام بإمام مبين مبين مثلا واضرب لهم واضرب مثلا لهم مثلا أصحاب أصحاب القرية القرية إذ إذ جاء المرسلون المرسلون إذا إذ أرسلنا إليهم أرسلنا إليهم اثنين اثنين فكذبوهما فعززنا فأززنا بثالث به فقالوا فقالوا إنا إنا إليكم إليكم مرسلون مرسلون قالوا ما قالوا أنتم ما أنتم إلا إلا بشر بشر مثلنا وما وما أنزل أنزل الرحمن الرحمن من من شيء إن شيء أنتم إن إلا أنتم إلا تكذبون تكذبون قالوا ربنا قالوا يعلم ربنا إنا يعلم إنا إليكم إليكم مرسلون لمرسلون وما وما علينا علينا إلا إلا البلاغ المبين المبين قالوا إنا قالوا إنا لا تضرنا تطرنا إلا ثم إن نجعلناكم لم تغفروا وليتنكم من لنزلنكم عذاب أليم Kalau Obi apa itu? Nggak bisa itu. قالوا قالوا طائركم طائركم معكم معكم إن وإن ذكرتم بل ذكرتم بل أنتم قوم أنتم قوم مسرفون مسرفون وجاء من أقصى المدينة يسعى قال يا قوم يا قوم اتبعوا اتبعوا المرسلين المرسلين اتبعوا اتبعوا ما من لا يسألكم يسألكم أجرا وهم وهم مهتدون مهتدون وما لي لا أعبد وما الذي لي نعبد فطرني الذي وإليه فطرني وإليه ترجعون ترجعون أتخذ أتخذ من من دونه آلهة دوني الرحمن لهة بضر الرحمن وأني شفاعة أني شيئا ولا شفعتم شيئا يجيب ولا ينهزون إني إذا لفي إني ضلال جل في ضلال مبين مبين إني إني آمنت آمنت بربكم بربكم واسمعون فاسمعون قيل ادخل الجنة قل قال يا الجنة ليت قال قومي يا يعلمون ليت قومي يعلمون بما بما غفرني ربي غفرني وجعلني ربي من وجعلني المكرمين مكرمين وما وما أرسلنا من قوم من قومي من بعدك بعد من جند من من السماء السماء وما كنا وما كنا منزلين منزلين Alhamdulillah إن إن saya كانت كانت إلا إلا صيحة صيحة دائرة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كان به يستهزئون turun ya ila ألم yarjiun. يروا كم أهلكنا قبلهم من قبلهم القرون من أنهم القرون إليهم أنهم لا إليه لا يرجعون يرجعون وإن Wa كل وإن كل لما جميع ما لدينا جميع لدينا مدرون مدرون lahumul وآية وآيات لهم لهم أرض الأرض بينها الميتة ومرجها من أو أبا أخرج إلى منها ضبي يأكلون يأكلون وجعلنا فيها وجعلنا جنة فيها من جنة من نخيل نخيل وجدنا فيها من وجنى فيها من العيون العيون
Kulu min samari ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأرض كلها تنبت الأرض ومن أنفسهم ما لا ومما لا يعلمون يعلمون Rafaisa وآيات وآياتنا لهم نسمع الليل من النهار فإذا هم يؤمنون فإذا مسلمون هم مسلمون والشمس تجري والشمس لمستقر تجري لمستقر لها لها ذلك ذلك تقدير تقدير العزيز العزيز العليم العليم والقمر والقمر قدرناه قدرناه ذكر منازل الرجل القديم القديم لا لا الشمس الشمس ينبغي لها ينبغي لها ولا القمر ولا ذكر سابق القمر النهار والقلب وكل في في فلك فلك يسبحون يسبحون amalna suryatahum fil وآية لهم وآيات أنا لهم نسعهم في أنعام الفلك حياة في الفلك المشحون المسهون khalaqna lahum وخلقنا لهم وخلقنا من لهم مثله من ما مثله ما يركبون يركبون وإن نشأ وإن نغرقهم نزل في فيهم قريتهم لا فلا هم ينقذون ينقذون إلا رحمة منا رحمة منا ومتاع ومتاع إليه إليه وإذا قيل لكن لهم لهم اتقوا وإذا ما قيل بين لهم أيديكم اتقوا ما بين خلفكم أيديكم لعلكم ترحمون لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات وتأتيهم ربهم من لا آيات من آيات كانوا ربهم إلى عنها الدين مريد Faisa وإذا qila قيل lahum وإذا لهم قيل أنفقوا لهم مما أنفقوا رزقكم مما الله رزقكم nasi الذي قال كفروا الذين كفروا للذي للذين آمنوا الأرض يسعون ونشاء الله إن ما أنتم إلا إن في أنتم ضلال إلا في ضلال مبين مبين ويقول yaquluna متى mata هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا ما صيحة ينظرون إلا واحدة صيحة واحدة تأخذ وهم ينصرون فيهم فلا فلا يستطيعون يستطيعون توصية توصية ولا ولا إلى إليهم أهلهم يرجعون يرجعون tahum ونفخ ونفخ ada في الصور في فإذا السور هم من فإذا الأجداث إلى ربهم إن الأزلة إلى ينسلون ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من قالوا يا بثنا ويل من بعث هذا ما وعد الرحمن صدق المرسلون المرسلون إن كانت إلا صيحة إلا واحدة صيحة واحدة فإذا الذين فإذا لدينا جميع مهلكون لدينا مدرون فاليوم لا تجزى فاليوم نفس لا تجزي شيئا ولا نفس تجزون إلا ما إلا كنتم ما كنتم تعملون تعملون إن إن سبع أصحاب جنة الجنة اليوم يوم في صيف يوسف فاكهون فاكهون وأزواج jahum fi في ظلال zilalil على وزوج الأرائك في ظلال الأرض متكئون متكئون لهم فيها فاكهة أو في فاكهة ولهم ما ولهم ما يدعون يدعون سلام سلام قولا سلام من قولا رب من رب رحيم رحيم وامتازوا يا أيها وامتازوا المجرمون يوم أيها المسلمون ألم syaitan أعهد سمعت إليكم يا إليكم بني يا ولا بني آدم تكفار اعبدوا إنه لكم الشيطان عدو إنه لكم مبين عدو مبين وأن وأنيبوني يعبدوني هذا هذا صراط صراط مستقيم مستقيم ولقد ضل ولقد منكم جبلا أضلكم كثيرا جبلا أفلم كثيرا تكونوا فكونوا تاكلون تأكلون هذه هذه جملتي كنتم جنة التي توعدون كنتم توعدون مثلها اليوم ما اصلوا كنتم اليوم بما كنتم تكفرون تكفرون اليوم نتم واليوم فنقدم من أيديهم وتشهر جلوم اليوم بما تشهد كانوا أرجلكم بما كانوا يكسبون يكسبون ولو نشاء ولو لمسنا نشاء على لمسنا رؤوسهم على الصراط فأنا البصرة يبصرون فأنا يبصرون ولو ولو نشاء نشاء لمسناهم على لمسناكم ولا ولكن فما يرجعون استطاعوا walau nasa مرجعون ومن عملنا ومن نؤمر كثيرا نكس أفلا وكنفار يعقلون يأكلون وما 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 علمنا علمناه شرا سرهم ينبغي له إن هو إن هو إلا إلا ذكر ذكر على وقرآن نفسه مبين
لينذر من كان ينذر يخشى من الكافرين ولا ينفق على ولم كافرين يرى ولم يرى أنا أنا خلقنا لهم خلقنا مما لهم عملت مما أيدينا أنفسهم ولهم مالكون مالكون وذللنا لهم منها ظللنا ركوعنا لهم فمنها ركوب ولهم يأكلون فيها من لهم المشارب فيما أفلا فلا تشكرون يسكرون واتخذوا واتخذوا من من دون دون الله الله آلهة لعلهم ينصرون ينصرون لا لا يستطيعون وهم يستطيعون جند نصرهم ولا مهزلون فلا ينظر ينصرون قال منا تلك يسر ما قولهم يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه إنا من خلقنا غير لهم قاسم مبين مبين واضرب لنا ولا نضرب لنا تعلق مثلا قال ولا ما يريد نخلقكم الإله غير وغير إبراهيم الرميم قل يحيي الذي قل هي الذي ينشأ أنشأ وهي بكل خلق وهو الخلق عليم العليم الذي خلق من الشيطان نارا فإذا أنتم من توقدون توقدون أوليس الذي خلق السماوات الذي خلق والأرض السماوات لا يعلم والأرض بلى ولا قل عليم Kasih Kak. إنما أمره إذا أراد شيئا إنما أمري جل شيئا قل أن كن يقول له فيكون فيكون فسبحان الذي بيده أنا الذي بيده بين ملكوت إليه كل شيء ترجعون إليه ترجعون صدق الله صدق الله العظيم العظيم. Alhamdulillah kawan-kawan ya. Yasin pertama kita sudah lakukan ya. Sekarang kita lanjut ya kawan-kawan Yasin kedua. Surat Yasin minta Mas. Ini cepet banget di sini. Yasin kedua kita doakan untuk diri kita sendiri, kawan-kawan dan tim. Ya, semoga dilancarkan rezekinya, tiada putus, dan hati dipenuhi semangat dan sabar dan istiqomah dalam jalan usaha ini, kawan-kawan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka minal mursalin ala siratim mustaqim. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا إلى أذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة وأجر كريم إننا نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصينا في إمام مبين واضرب لهم مثل أصحاب القرية إذ جاء المرسلون
إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا ذيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدرج يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسلق أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتي من دوني لي الرحمن بذر لا تعني شفاعة شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا قوم يعلمون بما غفرني ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومي من بعد من جند من السماء وما كنا منزلين إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون Alam yarau kana lakum ألم يروا قبلنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا منذرون وآية لهم الأرض متعيناها وخرجنا منها بعض يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكل من ثمرها عملت وما عملت أيديها فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ما لا يعلمون وآية لهم الليل نسنه إنه نهار فإذا هم مظلمون والشجر المستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقوم قدرنا منازل تعالى رسول القديم لا يشعر ينبغي لا أن تدرك ولا سابق النار وكل بفلك يسبحون وآية لهم أنا من لا درجهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم مثل ما يركبون وإن أشعروا فلا صري لهم ولا ينقذون إلا رمة منا وتنلين وإذا قيل لهم تقوا ما بين أيديكم وخلفكم لعلكم ترحمون وما تأتي من آيات من ربهم إلا كانوا به أنها مبردين وإذا قيل لهم بما رزق الله قال الذين كفروا للذين آمنوا إن شاء الله تما إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقول متى هذا بعد إن كنتم صادقين ما ينظرون صيحتهم وائلة داود وهو يسمون ولا يستطيعون تصية ولا إلى لم يرجعون ونوى في السور فإذا من الناس إلى ربي ينسلون قالوا يا غير بذنا بمقرنا هذا موعد رحمة المرسلون
إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا منذرون فليعلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن لأصحاب إن لأصحاب الجنة يوم بهم فاكهون هم وأزواج بالأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب قال رب رحيم الرحيم وامتازوا اليوم أيها وانتظر المجرمون يوم أيها المجرمون ألم أهد إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا وأن صراط اعبدوني على مستقيم صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تاكلون هذه التي كنتم توعدون اسألها لما كنتم تكفرون اليوم اليوم نتم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهدهم بما كانوا يكسبون ولنشاء ولا لقدمنا يسألون عليهم فسوق الصراط فأنا إليهم صراطهم يبصرون فأنهم يبصرون ولنشاء ولا يسأل كان عما له صنعوا كلمة تقضي ولا ولا ما قنيتهم وما يأتمون صرفوا يرجعون ومن نؤمره ننكس في الأفكار لا يأكلون يأكلون وما علمنا شر ما ينبغي له إن هو إلا قرآن ونحن لقد مبين قرآن مبين أنت ولم لينذر من كان حيا ولا الكافرين ولا يغنى ولا له مما عملت أيدينا فمالكون الملائكون وذللنا منها لكم وجعل لا لهم يأكلون ومنها رجل ولا فيها يأكلون ولا شرب أفلا يشكرون فلا يشكرون واتخذوا من دون الله واتخذوا آلهة من دونه آلهة ينصرون ينصرون لا ينصرون تنزل نفسهم وما منهم جند منذرون مهدرون فلا يحزنك ولا يحزنك قولهم إلا إنما ما نحن نذكر يعلنون وما يعلنون أولا أولم إنسان يرى أننا الإنسان نمسك بين أنا أيديه مبين نجعل فضل القدر وما مبين توقع قال من يحيي العظام وهي رميم قل هي الذي أنشأها والمرة وهو بالخلق العليم الذي جلق من الشر أنظار النار فإذا أنتم من توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر وما لا كان يركب يرينا بلا كان ولا قل لي ليس الذي إنما أمره إنما إذا إذا أراد منكم شيئا ويقول وسبحان الذي بيده فيقول ملكوت شيء وإليه سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون ترجعون صدق الله العظيم. Alhamdulillah kawan-kawan ya, Yasin kedua kita sudah lakukan. Nah sekarang Yasin yang terakhir kawan ya. Yasin yang terakhir kita doakan buat calon-calon mitra kita ya, semoga seluruh calon mitra yang berjuang ya dimudahkan lah. Semoga dengan kirim kita Yasin, calon mitra kawan-kawan dimudahkan modalnya. Allah mudahkan dalam rezeki yang halal. Ya, semoga calon mitra kita mempunyai modal dan segera bergabung bersama pengundang masing-masing. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ياسين حسين والقرآن والقرآن الحكيم الحكيم إنك لمن إنا من المرسلين المرسلين على صراط على صراط مستقيم مستقيم تنزيل العزيز تنزيل العزيز الرحيم الرحيم لتنذر تنزل قوما قوما ما لتنذر قوما أنزل آباؤهم أنذر آباءهم وهم غافلون غافلون لقد حق لقد حق لقد القول حق على القول على أكثرهم أكثرهم فهم فهم لا لا يؤمنون يؤمنون إنا جعلنا في إنا أعناقهم أجعلنا أغلالا في بينهم نقيم وأغلالا أغلالا فهي إلى أذقانهم مقمحون وجعلنا من بين وجعلنا من بين أيديهم أيديهم سدا ومن خلفهم سدا صدق الله
وغشيناهم وهم يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع ذكره وخشي الرحمن بالغيب فبشر بمغفرة وأجر كريم إنا نحيي الموتى ونذر ما قدموا وآثاره وكل شيء أحصينا في إمام مبين واضرب لهم مثلا قرية إذا جاء المرسلون إذا رسلنا إلى مدرين فقدنا بثالث فقالوا إنا إليكم لمرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما لنا إلا بلاغ المبين قالوا إنا ذرنا بكم إنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من المدين رجل يسأل يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا ما ليس لكم مهتدون وما لي أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونها الرحمن أني شبهت ولا ينجزون إني إني جعل في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفرني ربي وجعلني من المكرمين وما وما أنزلنا على قوم من بعده من جند السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم يعبدون يا حسرة على العباد ما يأتي من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليه لا يرجعون وإن وإن كل كل لما لما جميع جميع لدينا مدرون وآيات وآية لهم الأرض الأرض الميتة جنة منها بعون ومنها يأكلون وجنة فيها جنة فيها من جنة نعيم وعنب من نعيم وجنة فيها من من العيون ليأكلوا من ثمره وما يقول من جنة ولد أيديها فلا يشكرون سبحان الذي خلق سبحان الأزواج الذي خلق كلها الأزواج الأرض ومما وما أنفسهم مما لا يعلمون يعلمون وآية وآيات لهم لم يرزقكم نجم مما من النهار فإذا مسلمون تجرمون والشجر والشمس المستقر إلى العزيز العليم العليم ولقد قدرنا منازل رسول القديم يشفع ينبغي أن تلقى وسابق النهار وكل بفلك يسبحون وآية لهم أنعام لا ترجع فوق المشون وخلقنا لهم مثلهما يركبون وإن شفق والأسفر ولهم ولا ينظرون إلا رحمة متان إليه وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم ولهم لعلكم ترحمون وما تأتي من آية ربهم لا كانوا عنها موردين وإذا قيل لهم لهم بكم صدق الله قال الذين كفروا الذي كفر الذي آمنوا
عليم الذين آمنوا إن شاء الله طمئن أنتم إلا بضلال مبين ويقول متى هذا قل إن المتى كنتم الوعد إن كنتم صادقين ما ينظر إلا ويزيد صيحة كلا واحدة سيئة واحدة تأتي وهم يكتمون يحسنون ولا ولا يحزن ينظر صيحة ولا وهم إلى يوم يرجون ونوفق بالسور فإذا من الأسر إلى رب ينصرون قالوا يوم بدل من ولما قرنا بعدنا نغني هذا وما سرق المرسل صدق المرسلون إن كان إلا صيحة واحدة فإذا هم واصلون لدينا مدرون مدرون كانت إلا سيئة واحدة فإذا هم ولا ينظرون تنفع ولا تزنى إلا ما كنتم تعملون إن لأصحاب الجنة بشيء فاكهون هم وأزواجهم في وأزواج بيان على الأرائك متكئون متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما ولهم يدعون ما يدعون سلام قولا من رب رحيم رب الرحيم وامتازوا اليوم وامتازوا أيها اليوم أيها المجرمون المجرمون سلام عليكم يا ألم بني هد آدم إليكم ألم هد إليكم يا بني آدم لا تعبدوا الشيطان إن عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد منكم جبلا كثيرا فلم تكونوا تعقلون مستقيم كيلون فإن عاجلا التي كنتم كنتم توعدون ليس ما كنتم وما بما تكفرون كنتم تغفرون اليوم نتم على أفواهكم من أيديهم وتشهدون بما كانوا يكسبون يكسبون ولن ولا نشر نشر منا مصنعين يبصرون ولا يستبشرون ولا كل وسطا وزي ولا يرجعون يزيون ومن نعمل نكسه وما فلا نحن نقبل يأكلون فلا يأكلون وما لم نشر ما ينبغي له ويسرة فإلا قرآن قرآن وقدر وقرآن مجيد مبين ينذر من كان يولى الكافرين ولا كافرين أولم يروا أنا بنة مما عملت أيدينا أنا مالكون نار وذللنا لهم النار ومنها يأكلون ولهم فيها منافع الشارع فلا يشكرون يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لا ينصرون لا يستنصرون ولهم جند منذرون فلا ينزون قالوا منا ويسر ما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقنا من نطفة فإذا هو مبين وضرنا مثلا وليس القى قال من إذا يرى إبراهيم قل هي الذي أنشأ والرب الكريم الذي خلق من أشهر ذار نارا فإذا من توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على يخلق مثلا ولا مثلا بلا ولا قل لي إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون يرجعون يعون Alhamdulillah kawan-kawan ya Yasin pertama sampai Yasin ketiga kita sudah lakukan ya. Nah selanjutnya yaitu kita membaca surah Al Imran ya. Al Imran ayat 2. Nah, kita membaca surah Al Imran ayat 26-27 ya. 7 kali ya. Semoga dengan rutin kita istiqomah baca Al Imran ini ya
kita mendapatkan kekuatan dan kemenangan, kemerdekaan di bisnis ini. Terus kita mudah-mudahan dengan baca ini, dengan istiqomah datang rezeki dari area tak terduga, mantapkan tawakal dan rasa syukur pada Allah SWT, membuka jalan keluar dari masalah hidup, yaitu dilancarkan rezekinya, mengundang keajaiban dan kemudahan ya dalam menjalankan, dalam mengamalkan soal Miran ini. Yang mudah-mudahan kita dimudahkan segala urusannya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. الرجيم Qulillahi malikul mulki ما tu'til mulka تطلق man المال أن tasha' wa تشاء tanzi'ul mulka mimman من tasha'. تشاء وتعز من وتذل من تشاء وتذل تشاء من من تشاء تشاء بيدك بيدك الخير الخير إنك على كل إنك على شيء كل قدير شيء قدير تولج الليل في النهار تولد وتولج النهار في الأرض الليل وتخرج الحي وتخرج من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير من حساب. تشاء الحساب. Alhamdulillah, yang pertama أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل الله مالك الملك تؤتي الملك من تشاء من تشاء وتنزل الملك من وتذل تشاء من تشاء وتعز من وتذل تشاء من وتذل من تشاء تشاء من تشاء بيدك بيدك الخير إنك على كل إنك شيء على كل شيء قدير قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل الله مالك الموت ملك من تشاء تشاء وتزي ملك من تشاء ويذل من تشاء بيدك من تشاء الخير وتجري من الخير إنك إنك على على كل كل شيء شيء قدير قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتولج الحي من الميت وتولج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل الله مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وترزق ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك بيدك الخير الخير إنك على إنك كل على شيء كل شيء قدير قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الحي من الميت وترزق من تشاء بغير حساب. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل الله مالك الملك تؤتي من تشاء وتذل الملك من تشاء ويذل من تشاء ويذل من تشاء بيدك بيدك الخير الخير إنك على كل إنك شيء على كل قدير شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Dua kali lagi kawan-kawan. قل الله مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتذل من تشاء بيدك وذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء حساب. Satu kali lagi kawan-kawan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.
Walillahi malikil mulki tu'til mulka man tasha' wa tarzuqu man tasha' wa tudillu man tasha' wa tudillu man tasha' biyadil khair innaka ala kulli syai'in qadir. tulijul laila fi nahar wa tulijul nahara fil lail wa turijul hayya minal mayit wa turijul hayya minal hayy wa tarzuqu man tasha' bighairi hisab. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah kawan-kawan ya. Yasin 3 kali, terus Al Imran 7 kali kita suruh lakukan ya. Nah, sekarang kita berdoa mohon segala urusan kita dimudahkan ya. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل وسلم وبارك على رسولك الكريم نبيك الأمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأمته إلى يوم الدين. اللهم ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا وفي كل مقام ذنبا إلا غفرته. Duhai Allah, kami bermohon kepadamu, jika di malam ini ada satu di antara kami yang datang ke tempat ini membawa lumuran dosa, maka mohon ya Rabb, jangan biarkan dia meninggalkan tempat ini kecuali Engkau telah ampuni segala dosa-dosanya. Tubna ilaika ya Rabbal Alamin, kami bertaubat kepadamu ya Allah pada malam hari ini. Allahumma taqabbal minna taubatana, ya Allah terima taubat kami ya Allah. Idza kana fi hadzal makan ya Allah min al-azwaj alladhina ya'suna ya Allah fi 'ailatihim, Allahumma taqabbal minhum taubatahum. Ya Allah, jika ada seorang suami hadir dalam pertemuan di malam ini dan ia berbuat banyak maksiat sebelum datang kemari ya Allah, maka mohon ampuni dosa-dosanya ya Allah di rumah tangganya. Jika maksiat terjadi pada istrinya, pada anak-anaknya karena peran suami-suami di malam ini ya Allah, peran ayah-ayah di malam ini ya Allah, maka ampuni dosa kami ya Allah, para suami dan ayah serta anak ya Rabbal Alamin. Allahumma idza kana hunalika al-ummahat min al-azwaj ya Rabbal Alamin, Allahumma allawati ya'sina amamaka ya Rabbal Alamin fi 'ailatihinna, taqabbal minhunna taubatahunna ya Rabbal Alamin. Ya Allah, jika di tempat ini ada perempuan-perempuan dari kalangan ibu, istri ataupun anak ya Allah yang banyak bermaksiat sebelum datang ke tempat ini, mohon ya Allah, jangan biarkan Engkau ya Allah jadikan dia kembali dari tempat ini kecuali Engkau telah ampuni segala dosa-dosanya. Jika dosa di rumahnya adalah karena peran dirinya, maka ampuni dosa-dosanya ya Rabbal Alamin. Jangan Kau wafatkan ia ya Allah sebelum Kau terima taubatnya ya Arhamar Rahimin. Allahumma wala hamman illa farajtah. Jika ada yang datang ke tempat ini membawa kegelisahan, maka jangan biarkan dia meninggalkan tempat ini kecuali Engkau telah tenangkan keadaan jiwanya. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah wala asiran illa yassarta. Jika ada yang datang ke tempat ini untuk berhijrah ya Allah, tapi hidupnya masih sulit, di rumah tangganya sulit, di pekerjaannya sulit, kehidupan sosialnya sulit, kami mohon ya Rabb, dengan hijrahnya di malam hari ini, dengan tobatnya ya Allah, angkat dan hilangkan seluruh kesulitannya ya Rabbal Alamin. Allahumma wala maridan illa syafaita. Jika ada yang Kau tengah uji dengan penyakit ya Allah, seberat apapun, maka mohon angkat dan sembuhkan penyakitnya. Allahumma alif baina qulubina ya Allah, ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaka anta waliyuha wa maulaha. Duhai Allah, kami mohon kepadamu ya Allah, jika memang di tempat ini hati kami masih kotor ya Rabb, sering bermaksiat ya Allah, kami mengaku zalim pada ayah ibu kami ya Allah, kami durhaka pada ayah ibu kami ya Allah, ibu yang telah mengandung kami, melahirkan kami ya Allah, kami belum mampu membalas segala kemuliaannya sampai saat ini ya Rabbal Alamin.
ayah yang telah berkeluh kesah ya Allah, berpeluh keringat untuk bisa memberikan yang terbaik bagi kami. Kami bermaksiat kepada mereka ya Allah. Kami berbuat buruk dalam kehidupan ya Allah. Kami melanggar ketentuan-Mu. Kami mengakui itu semua. Kami ingin berubah ya Allah. Allahumma ya Allah, la tawaffana illa nahnu muslim. Ya Allah, mohon jangan wafatkan kami sebelum Engkau jadikan kami sebagai muslim yang baik ya Rabbal Alamin. Allahumma ya arhamar rahimin. Allahumma ihdi ailatana ya Allah, ihdi jiranana ya Rabbal Alamin. Doa ya Allah, jika di malam ini masih ada kerabat kami yang belum baik, atau bahkan keluarga kami ya Allah, adik kami, kakak kami, atau bahkan ayah ibu kami ya Allah, jika mereka masih jauh dari tuntunan-Mu ya Allah, mohon sentuh hatinya agar mereka berubah. Jangan pisahkan kami dengan mereka di surga ya Allah. Allahumma ya arhamar rahimin, idza kana hunalika min baqiyati hayatina faj'al baqiyata hayatina ya Allah hayatan thayyibah. Ya Allah, jika memang kami besok masih hidup, terbuka jalan panjang kehidupan bagi kami, mohon ya Allah, bimbing kami untuk merubah hidup kami supaya lebih baik dalam hidup yang Kau ridhai ya Rabbal Alamin. Wa idza kana hadhihi al-laila ya Rabbal Alamin min akhir hayatina faj'al ya Allah akhir hayatina husnal khatimah. Ya Allah, kami mohon kalau malam ini kami pun mesti wafat ya Allah, dan malam ini adalah malam terakhir dalam kehidupan kami, mohon wafatkan kami dalam keadaan husnul khatimah. Kau pilih sana dan lakukan kalimat tauhid la ilaha illallah. Ya Allah, mohon dalam sakaratul maut kami ringankan lisan kami mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah. Muhammadur Rasul. Allahumma ajib kalimatana biqaulika ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya Allah, mohon jawab kalimat kami ya Allah di akhir hidup kami dengan kalimat-Mu yang indah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, jiwa-jiwa yang tenang, Engkau sudah menjadi baik. Irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah, ayo cepat pulang. Aku sudah merindukan-Mu. Aku ridha dengan kebaikan-Mu, Engkau pun akan ridha dengan pemberian-Ku. Aku sudah siapkan surga terindah untuk-Mu, Engkau akan jadi hamba-Ku yang Kumuliakan. Allahumma ya Rabbal Alamin, Allahumma ya Arhamar Rahimin, ij'al ya Allah fi qulubina wa thabbitna bil istiqamah. Ya Allah, mohon berikan bimbingan agar kami bisa istiqamah dalam hijrah kami ya Rabbal Alamin. Siapapun kami ya Arhamar Rahimin. Allahumma inna rahmataka wasi'at ya Allah kulla syai'. Inna rahmataka ya Allah tuhitu min ghadabika. Ya Allah, memang di malam ini kami layak mendapatkan murka-Mu ya Allah, atau mungkin hukuman-Mu ya Allah, tapi kami yakin rahmat-Mu lebih luas daripada murka-Mu ya Rabb. Cinta-Mu lebih dalam dibandingkan dengan marah-Mu ya Rabb. Maka kami yang baik memohon kepada-Mu ya Rabbal Alamin. Ya Allah, limpahkan rahmat-Mu kepada kami di malam hari ini ya Rabbal Alamin, kepada keluarga kami ya Arhamar Rahimin. Allahumma ya Allah, ighfir lana dhunubana ya Allah, amdahfina fi nusrati ikhwanana fi Palestin ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa kami yang belum mampu menolong saudara kami di Palestina ya Rabbal Alamin. Kami mohon ampun ya Allah. Allahumma khafif hisabana yaumal qiyamah ya Allah, ringankan hisab kami di hari kiamat ya Allah, yang tak mampu menolong teriakan anak-anak kecil di Palestina, anak-anak kecil di Syria, para duafa di Rohingya. Ampuni kami ya Allah. Kami masih sibuk berselisih ya Allah, kami masih sibuk saling mencela ya Allah. Kami menginginkan persatuan, kami sendiri terpecah belah ya Allah. Ampuni kami ya Allah. Allahumma Allahumma nahnu ibadak, Allahumma nahnu ibadak. Ya Allah, kalaupun kami salah, kami hamba-Mu ya Allah, kami hamba-Mu yang memohon ampunan dari-Mu ya Rabbal Alamin. Allahumma ja'al baldatana Indonesia baldatan ya Allah anta tardu anna fiha tayyibah. Ya Allah, kami mohon jadikan Indonesia ya Allah negara kami negara yang tentram, penuh keberkahan, dan Kau ridha ya Allah dengan tempat kami bernaung. Jauhkan maksiat di setiap tempat yang kami pijak mulai hari ini ya Allah. Ya Allah, jauhkan di rumah kami segala ya Allah wasilah-wasilah maksiat
Jauhkan di tempat kerja kami ya Allah segala kemungkinan maksiat. Jauhkan di jalan-jalan yang kami lalui ya Allah segala kemungkinan maksiat. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an waj'alil Qur'ana sahiban lana fid dunya wa syafi'an lana fil akhirah. Ya Allah, mohon wafatkan kami kelak setelah kami mampu mendekat kepada Al-Qur'an. Jadikan kami sahabat Al-Quran. Jadikan Al-Quran memberikan syafaat bagi kami di akhirat kelak ya Rabbal Alamin. Ya Allah, mohon jaga persaudaraan kami di malam hari ini ya Allah, sampai kembali kepadamu dengan bergenggaman tangan, berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya Allah, laqad da'unaka kama amartana fa'ajib du'ana kama wa'antana. Kami telah berkumpul belajar, bertobat dan bermohon seperti Engkau perintahkan. Maka mohon kabulkan doa kami ya Allah seperti apa yang telah Engkau janjikan. Jika semua hal pengorbanan sampai malam ini belum mampu mengabulkan doa kami, maka tunjukkan kepada kami di malam ini ya Allah dengan cara apa lagi kami mesti bermohon kepada Fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah kawan-kawan ya, pengajian Kamis malam Jumat sudah selesai ya. Rutinan kita walaupun sedikit kita akan terus gerak. Mohon dari Allah semoga dimudahkan segala urusannya. Nah, oke, mungkin selanjutnya ya, mungkin dari Kusnofal mungkin. Para Kusnofal kan berserakan. Ada tambahan. Ya, bismillah kawan-kawan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nih kawan-kawan luar biasa. Ya, pengajian Kamis malam Jumat ini dihadiri kurang lebih 600 orang nih kawan-kawan ya. Masya Allah. Memang kalau misalkan untuk menuju ke surga itu kawan-kawan ya hanya orang-orang pilihan kawan-kawan, dan kawan-kawannya orang-orang pilihan. Tapi kita tetap ya berpikir positif, ya mungkin teman-teman yang lain ada kesibukan lain, ya sehingga tidak bisa mengikuti untuk Kamis malam Jumat ini pengajian. Ya, nah jadi kita di Cyber Brilliant ini kawan-kawan itu hampir tiap hari ada seminar dan training. Ya, nah ini Kamis malam Jumat ini saya khususkan untuk kita emang ngebaca Yasin, ya Al-Imran 2627, karena di PTB Syariah Corporation itu kawan-kawan ada namanya SLC, Spiritual Leader Camp, yang dimana di situ pesantren 3 hari 4 malam kawan-kawan, itu sebulan 2 kali di Bandung. Dan alhamdulillah ya orang-orang yang mengikuti SLC tersebut ya punya masalah hutang riba, dikejar-kejar kolektor, ya hidupnya masih susah, tapi alhamdulillah banyak orang-orang yang rutin kawan-kawan ya mengikuti SLC tersebut, pesantren kilat 3 hari 4 malam, alhamdulillah hidupnya berubah kawan-kawan. Ya, lunas amanahnya, bisa punya penghasilan, punya motor, mobil, hingga rumah. Kayak saya pun ngerasain kawan-kawan. Ya, nah jadi saya berharap kepada kawan-kawan kalau misalkan emang ada waktu, ya di kota kawan-kawan ada SLC, ayo niatkan kawan-kawan minimal sebulan ikut sekali kawan-kawan. Ya, atau tiap tahun minimal lah kawan-kawan 2 kali, 3 kali atau 4 kali lah. Kalau bisa per bulan gimana kosong lebih bagus lagi kawan-kawan, insya Allah. Karena saya yakin mempercayai kawan-kawan ya kalau kita kejar akhirat, insya Allah dunia akan mengikuti. Ya, itu udah pasti itu di Al-Quran kawan-kawan. Ya. Nah, jangan lupa besok kawan-kawan ada seminar kuliah WhatsApp. Ya, kita materi kedua itu di hari Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa. Nah, jadi pastikan kawan-kawan ya malam hari ini untuk ngiklan. Ya, iklan apa? Facebook Ad. Biar dapat database kawan-kawan. Ya, karena tiap hari itu udah terbukti kawan-kawan ya, pola di Cyber Brilliant ini itu polanya ngiklan
pendekatan dulu, ya tanya namanya, kegiatannya, hobinya dan lain-lain lah. Intinya PDKT dulu lah, bangun kepercayaan. Habis itu arahkan dia ke seminar online, nanti di follow up, diedukasi lagi, ditanya lagi apa yang belum paham dan ngerti. Closing, terus pembinaan. Nah, begitulah polanya kawan-kawan. Dan itu polanya sudah terbukti. Ya, banyak melahirkan peraih motor, mobil, pajero hingga rumah cash. Nah, saya ada tambahan nih kawan-kawan ya. Saya dapat ilmu. Sebenarnya ilmu ini kawan-kawan itu sudah ada di 7 langkah sukses. Ya, cuma mungkin teman-teman ya meremehkan dan belum melakukan. Terbukti kawan-kawan, terbuktinya apa? Yang menang kontes-kontes kemarin ada namanya Pak Andi, beliau umurnya kurang lebih 60-70 tahun. Dia mencatat tuh. Ya, dia mencatat mana orang yang udah di follow up, mana orang udah di prospek, mana orang udah closing dan segala macam dicatat tuh. Nah, saya pun kawan-kawan ya tadi dapat ilmu yang dimana ilmunya itu kawan-kawan sebenarnya kita udah menerapkan tuh. Cuma mungkin kita nggak sadar. Nah, ini saya mengingatkan lagi kepada kawan-kawan, ada yang namanya funneling kawan-kawan. Ya, ada yang namanya funneling. Dan ini kawan-kawan, ya, saya share ya. Ntar dulu. Bentar ya, saya cek dulu. Nah, ini kawan-kawan ya. Nah, coba kawan-kawan ya, kalau iklan itu udah wajib lah. Iklan itu kawan-kawan tidak bisa ada yang namanya ya toleransi lagi. Kalau kawan-kawan mau sukses, kata Mas J juga ibaratnya kalau iklan itu seperti jalan tol. Kawan-kawan nggak akan pernah rugi ya yang namanya iklan. Yang ada kita belajar, yang ada kita berproses dan dapat data. Ya karena kenapa? Karena saya tanya kepada kawan-kawan, nah silakan dibuka. Jualan umroh nih kawan-kawan ya, itu paling kecil harganya berapa kawan-kawan? Silakan dibuka speakernya umroh. Paling kecil kawan-kawan ya berapa menurut kawan-kawan umroh itu? 30 juta. Silakan dibuka speakernya. 30 juta. Ya, di atas kawan-kawan 26 juta. Di atas 26 juta kawan-kawan. Ya, nah dan itu kawan-kawan ya orang-orang travel sudah melek tuh mereka dengan yang namanya Facebook Ad. Pertanyaan saya kawan-kawan, paketan kita di CBR Brilian ini berapa kawan-kawan yang terkecil? 1.850.000. 1.850.000. Seharusnya logikanya kawan-kawan, kalau mereka saja bisa jual umroh, bahkan haji kawan-kawan ya, yang 70-100 juta sampai 300 juta itu bisa, nah kita kok yang 1.850.000 kok nggak bisa? Berarti kan mesti dipertanyakan tuh. Ya kan? Nah ini kawan-kawan ya, saya nge-share, ya tadi baru dapat ilmu dari yang namanya kawan-kawan, salah satu travel. Ya, jadi kawan-kawan ini kelihatan nggak Kang? Kelihatan. Ya, jadi dia funnelingnya gini kawan-kawan. Dia ngerekrut agent, entah itu dari ngiklan, entah itu dari organik, dari manapun lah. Ya, operatingnya sederhana, hanya ngajak jadi agent umroh dan haji. Penghasilannya 1-2 juta.
ada bimbingannya. Masukin ke grup tuh sama dia tuh. Nah, itu kolom pertama. Ya, di kolom pertama itu ada yang pasif, ada yang aktif kan, betul nggak? Ya, Kolom pertama ini kawan-kawan buat diedukasi dulu. Siapa yang aktif, siapa yang pasif. Ya. Nah, yang aktif kawan-kawan itu sama dia di WA, di follow up, diteleponin loh. Bayangin. Ya, di WA, di chat, diteleponin. Seperti saya kan, masuk kan ke level kedua. Maksudnya agent yang aktif. Gitu kan, atau disebut dengan agent next level kawan-kawan. Diteleponin sama dia. Pak Nopal tahu dari mana? Oh, tahu dari ini. Pak Nopal kegiatan apa, bla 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 segala macem. Ditanyain secara detail kawan-kawan sama staffnya. Gitu kan. Nah, Coach Nopal, kalau Coach Nopal pengen naik ke level berikutnya, level ketiga nih ya, Coach Nopal minimal mesti kasih data 5-10 orang. Ya. Nah, klasifikasinya kawan-kawan, nah ini udah saya share nih. Nih, ya. Gitu loh. Nah, silatin kawan-kawan ya. Next level. Nih. Coba kawan-kawan. Dijual ini kawan-kawan 26 juta ke atas loh. Ya, nih. Next level agent kawan-kawan. Nah, ini adalah agent-agent yang aktif nih. Yang mereka dapetin dari ngiklan. Rata-rata ya. Organik itu hanya 10-20% lah. Gitu loh. Ya. Nah, ini kawan-kawan ada persyaratannya untuk di next level agent ini. Minimal yang tadi saya katakan. Minimal dia sudah mengikuti Zoom seminar. Gitu loh. Ya, nah seperti ini kan. Nah, ini level berikutnya nih onboarding kawan-kawan. Ya. Nah, ditunggu ya Kak, mengapa membuat daftar nama itu penting? Karena sumber utama penjualan daftar nama adalah bahan bakar utama untuk closing. Makanya kita kenapa disuruh sama Mas Jai, dan saya pun dapat motor 1 bulan, mobil 3 bulan itu, ngiklan kawan-kawan. Karena kalau logikanya kalau nggak ada database, kita ngapain di bisnis ini gitu loh. Siapa mau kita prospek? Ya. Nah, jadi wajib ngiklan itu kawan-kawan. Ya. Nah, nih ya. Nih kawan-kawan. Tuh, yang mereka jual ya, berapa tuh kawan-kawan umrohnya? Berapa itu? 34. Di atas 30 juta, coba bayangin kawan-kawan. Surabaya 36. Di atas 30 juta. Pertanyaan saya nih kawan-kawan ya. Gedean ini komisinya apa PTBS kawan-kawan? PTBS itu maksimal kan kita dapat 6.200.000, betul nggak kawan-kawan? 31 aku usaha. Ini kawan-kawan cuma dapat berapa? 2 juta maksimal per jamaah. Udah gitu ya, nggak ada tuh komisi pasangan, komisi unilevel, motor mobil rumah, nggak ada kawan-kawan. Gitu loh. Jadi saya ikut ini kawan-kawan, saya ambil ilmunya, ya saya sambil menyelam minum air lah, gitu kan, gitu loh. Nah jadi kawan-kawan ya, ini saya share, coba kawan-kawan ya ikuti polanya, ya. Ini saya share ke grup ya. Nah nih, kawan-kawan ya ikuti polanya nih.
ini kawan-kawan ya, saya ikut Zoom lagi kan ya. Itu dia cuma ibaratnya jual peluang usaha atau umroh doang kawan-kawan, itu banyak closingannya loh. Kalau kita kan produknya ada segala macam kan. Nah nih ya, ini formnya nih ya. Coba nih kawan-kawan pelajarin ya. Tiga. Coba mulai mencatat sekarang kawan-kawan calon mitranya. Siapa yang udah di prospek, siapa yang udah di follow up, siapa yang serius dan segala macam kawan-kawan. Ya. Jadi biar kita nggak salah sasaran kawan-kawan. Biar kita ya tepat memprospek, memfollow up orang-orang yang emang serius. Ini Bu Dewi, mitra siapa nih? Ini Bu Dewi, mitra siapa ini? Kurang paham. Konfirmasi. Saya kemarin ada 11 Oh tapi ini, ini Bu Dewi nih. Oh, Bu Dwi itu. Mitra itu. Ya Bu Dewi. Bu Dewi ini. Nah, jadi kawan-kawan kalau misalnya ada mitra baru, kasih ID-nya ke saya, namanya, ya dan kotanya, biar saya ACC. Ya, biar saya tahu ini dari mitra siapa, gitu loh. Nah, jadi kembali lagi kawan-kawan ya ke laptop. Nah, coba ini kawan-kawan pelajarin ya, menyusun daftar nama dengan FAS. Dan ini sebenarnya kan udah ada di 7 langkah sukses kawan-kawan. Finansial, kemampuan, keuangan calon jamaah, ambisi gitu kan. Sosial, potensi, jejaring, trust. Nah ini kawan-kawan isi ini nanti dicoba. Ya, bikin di buku. Biar kawan-kawan tahu arah calon mitra ini mau dibawa kemana gitu loh. Ya. Nah mungkin itu aja kawan-kawan ya, silakan dipelajarin. Sampai di sini ada pertanyaan, silakan. Itu yang kerasa kerusuk siapa ya? Dimut dulu coba. Sampai di sini ada pertanyaan, silakan. Ini daftar namanya simpel ikutnya. Nggak panjang. Sama itu Kang, seperti yang di FAS HTS itu kan. Iya, Sama sama. itu sebenarnya. Sama. Sama gak gitu. Sama kawan-kawan. Coba kawan-kawan bikin buku, ya disesuaikan sama itu biar tahu calon mitranya mana yang diprioritaskan, mana yang serius, gitu loh. Nah, silakan sampai sini ada pertanyaan. Karena yang lain bisa closing gitu ya, banyak banget itu dia. Entah itu reseller, entah itu affiliate, entah itu brilian gitu loh. Silakan ada belum bertanya? Sapri ada pertanyaan? Bu Sujina? Bu Diati? Silakan. Saya belum ada Coach. Oke. Nah, terus saya berharap gini kawan-kawan ya, pada saat saya ngebantu kawan-kawan seminar, saya harap kawan-kawan kalau misalkan saya minta testimoni, itu dibuka kameranya, dibuka
speakernya gitu loh. Saya kan seminar ini ya di hari Rebo sama di hari Sabtu itu saya ngebantu kawan-kawan tuh. Masa kawan-kawan nggak mau ngebantu saya untuk cuma testimoni? Seperti kemarin Pak Yadi, seperti kemarin Bu Sukina, itu bagus itu. Jadi testimoni itu kawan-kawan penting banget untuk meyakinkan calon mitra. Masa saya udah presentasi, udah ngejelasin segala macam, kawan-kawan cuma testimoni kagak mau, kan kelewatan gitu loh. Testimoni nggak nyampe 5 menit, cuma ngomong makasih, alhamdulillah ya saya di CBR Berlian yang tadinya nggak ngerti ngiklan bisa ngiklan. Saya yang tadinya di CBR Berlian malu untuk bicara, sekarang jadi bisa bicara, mindset saya berubah. Cuma begitu doang, apa susahnya? Saya udah ngejelasin panjang lebar, dipanggil namanya tahu dengerin apa kagak gitu loh. Nah jadi cobalah kita kerjasamanya dengan baik gitu ya. Saya udah ngebantu kawan-kawan maksimal, tolong kawan-kawan juga bantu saya gitu loh. Ya. Jangan saya udah presentasi dan segala macem, ya tapi kawan-kawan diminta testimoni aja, dipanggil berkali-kali, tahu dengerin, tahu tidur kali, gitu loh. Ya, jadi kalau mau serius di bisnis ini, ya, ayo ambil peran kawan-kawan, gitu loh. Ini gede 3 miliar, gitu loh. Kawan-kawan nggak jalan pun, ya saya mah tetap jalan, tetap istiqomah saya mah, karena saya sadar di luar sana saya belum tentu dapat 3 miliar, gitu loh. Jadi apapun akan saya lakukan untuk wujudin impian saya. Ada orang ataupun nggak ada orang gitu. Karena saya yakin dan percaya, saya akan menemukan orang-orang nanti ya, kayak Mas Adam, kayak Mas Imam gitu. Dan itu terbukti kan di kaki besar saya. Dan terbukti di jaringan saya udah sekitar 30 orang dapat motor. 18 dapat mobil, 1 Pajero gitu loh. Nah tinggal kawan-kawan mau gak gitu loh. Dan kalau kawan-kawan gak mau terbuka, ada kendala apa, masalah apa, ya saya juga bingung juga. Gitu, karena kalau kawan-kawan ngerjain bisnis ini pasti ada kendala, nggak mungkin nggak ada kendala. Karena orang kerja aja kawan-kawan ya, itu pasti ada problem, pasti ada masalah. Gitu loh. Pasti ada pressure. Gitu loh. Kayak saya kerja nih, sekarang kawan-kawan ya, itu saya ada pressure, ada target. Saya mesti ngembangin ini travel, gimana caranya bisa go online. Gimana caranya ini travel bisa ramai. Gitu loh. Bikin presentasi, bikin funneling, bikin website, macam-macam saya. Makanya saya dibayar mahal gitu loh, makanya saya ambil. Dan bagus perkembangan yang untuk saya ke depan. Gitu loh. Ya, tapi saya tetap gak ninggalin bisnis ini gitu loh, karena saya sadar bisnis ini gede duitnya. Dan saya punya tanggung jawab kepada teman-teman gitu loh. Nah, jadi saya minta tolong itu aja ya, tiap hari Rebo sama Sabtu coba Kang Idris diatur siapa yang mau jadi testimoni minimal 3 orang. Testimoni produk, testimoni penghasilan, sama satu lagi testimoni dia bergabung di CBR ini, dia ada perubahan apa gitu loh. Coba diatur Mas Idris, entah itu di kuliah WhatsApp ataupun di Zoom online. Saya ini kawan-kawan itu Zoom ya, itu pakai duit saya bayar, ini Zoom pakai duit kawan-kawan, nggak kecil duitnya tiap bulan gitu loh, untuk ngebantu teman-teman. Saya bikin website nanti ya, itu pakai duit gitu loh, bukan nggak pakai duit. Tapi kalau misalkan kawan-kawannya emang masa bodoh sama bisnis ini nggak peduli, ya udah,
gitu loh. Bukan salah saya udah kasih yang terbaik buat kawan-kawan gitu loh. Karena jujur kawan-kawan, saya masuk bis PTBS ini nggak pernah dibantuin sama sponsor, bahkan sama leader saya di atas tuh. Nggak pernah dikasih mitra, nggak pernah kawan-kawan. Saya real berjuang sendiri. Saya real ngebangun tim saya sendiri kawan-kawan. Bahkan support system yang sekarang ini ya benar-benar saya kerjain. Gitu loh. Ya. Nah, jadi kalau nggak ada pertanyaan mungkin saya akhiri kawan-kawan. Ya, karena kita udah dewasa, ya seharusnya ya intinya saya ngingetin kawan-kawan lah, bukan saya marahin kawan-kawan gitu ya, bukan, tapi saya ingetin aja. Dreamnya apa di sini, impiannya apa gitu. Ya. Nah, mungkin itu dulu kawan-kawan ya, kalau nggak ada pertanyaan, saya harap besok banyak calon mitra ya, dan iklan kawan-kawan itu udah harga mati, nggak bisa ditawar-tawar lagi. Kalau kawan-kawan ingin banyak closingan, kalau kawan-kawan ingin punya penghasilan besar di sini, pengen cepat dapat motor, mobil dan lain-lain gitu, nggak ada tawar-menawar itu iklan. Oke, itu dulu kawan-kawan ya, sehat selalu ya, kayak berkah. Sekian dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Makasih Warung Gopal yang tadi ngasih motivasi, semangat buat kita semua. Tinggal kawan-kawan yang tadi share itu dipraktekkan. Dan kawan-kawan iklan ya. Kalau kita nggak iklan, kita mau prospek siapa kawan-kawan? Nggak ada. Ya kalau kawan intinya kita iklan ya, kalau ingin cepat dapat database, kita mau prospek siapa. Itu saja kan ya, kita semangat. Karena habis ini perlu kita berjuang. Nah, itu langitnya, kawan-kawan itu diperkuat. Terus yakin, closing kan. Terima kasih, sampai ketemu di acara seminar WhatsApp besok kawan-kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.